Vstavný zelený, borovci u heslářů, motorové pily, spíkery, dražba soud, aktivity chronického, soutěže, koně, řezbařky, plenér lesnická technika to všechno a mnohem víc. Jest Leskiew-Żeworubec 2025, tutaj u nas we Wędryniu. Serdecznie w imieniu całej społeczności Gminy Goleszów chciałam bardzo serdecznie Państwa pozdrowić i podziękować, że ta wspólna impreza Śląski Drwal może się odbywać pomiędzy dwoma gminami, to gminą Goleszów i Wędrynią. Tak jak tutaj zostało wspomniane, od czwartku na terenie zamku w odbywały się Rzeźbiarze tam już pracowali i zrobili nam, z gminy Goleszów Leszu, piękne zwierzątka, gdzie będziemy mogli stworzyć ścieżkę leśną. Więc bardzo za to serdecznie jeszcze raz dziękuję, bo to piękne arcydzieła. Chciałam podziękować Rajmondowi, samorządowi Wendryni za tą współpracę, za to, że możemy jako dwie gminy współpracować i się nawzajem wspierać. A w związku, że w tym roku Wendrynia będzie obchodziła, już obchodzi 720-lecie. Chtěla vám překázat symboličnou ulavetku, která byla vyřezena přes našeho artista Adama Adamčeva. Chvílička strpeni, úsměv do fotoaparátu, panové a dámy, já vám přeji dneska hodně sil. Děkuji, takže a ke startu zbývají tři minuty, takže za chvíli se to rozjede. Za chvíli mě skoro neuslyšíte. Proto... Ještě 30 vteřin. Pozor. Ještě pozor. na to, co A je odstartováno. <tějí významení> Je to starší z bratrů, zborek vělký v blízkosti Drenhne. Vystudoval technikum stavební. Jeho hobby je cestování a motorka, kroska, uzvárna, na které řádí někde po lesích. Závodu se čas, často akorát loní nebyl. V roce 25 je zpět a jsme rádi,